incwadi kaJeremiya isahluko ku-38 kula vesi ye-12 u-Abed-Meleki awu madoda kwangathi uzocela umzimba kaYesu. Le ndoda yayowutsho uPilato yathi bendicela umzimba kaYesu. Ixolele nantoni na ithi kumkani uza kufa uJeremiya pha, khawundinike igunya yenza icebo ndiyomkhangela u-Abed-Meleki. Yatsho le ndoda, mphulaphuli sithi kuwe awuzincedanga, uncedwe nguThixo, kodwa kukho abakuxhasileyo ukuze uThixo akuncede. Bakhona abakuxhasileyo ukuze uThixo akuncede. Le nto yiyo awuyiyongo ngaphandle ko-Abed-Meleki. Sifuna ukuthi kuwe ke ngoku lithuba lokokuba ubulele u-Abed-Meleki. Abantu abakhoyo namhlanje bakhwaba izandla xa inyaniso igxekwa. Baba kwicala lesininzi esingathethi inyaniso, kodwa enkosi Abed-Meleki Abed-Meleki awu madoda